Merhaba canlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadınlara özel bir video çıkıyorum. O yüzden erkekler siz çıkın. Çıkmayacağınızı biliyorum. İnadına izleyeceğinizi biliyorum. O yüzden neyse bir şey demiyorum. Tamam, çıkmayın videoda. Ama bugün kadınlara konuşacağım ben. Çünkü bugün mükemmel bir taktik veriyorum. Kanalımda ilişki tavsiyeleri, taktikler, birçok içerik bulabilirsiniz. Erkeklere özel, kadınlara özel içerikler bulunmakta. Motivasyon videoları var. Yine kanalımı inceleyebilirsiniz. Şimdiden kanalıma abone olur ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıya yazdığınız yorumları da dikkate alıyorum. Geceleri uyumadan önce okuyorum. Bilginiz olsun. Bir sonraki videonun konusunu da siz belirleyebilirsiniz. O zaman Instagram adresimi de bırakıyorum. Oradan takip edip sorularınızı sormak isterseniz takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çok uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Kızlar, burada mısınız? Size özel bu video. O yüzden lütfen iyi dinleyin. Eğer ki kötü davranan bir erkek arkadaşım varsa, kötü davranan erkek arkadaşını adam eden taktik, egon bana yemez taktiği, hayırdır taktiği. Bu videoda bunu işleyeceğiz arkadaşlar. Bu taktiklerin isimlerini de ben üretiyorum ama çok güzel değil mi? Egon bana yemez. Evet canım ciğerim, sen erkek arkadaşını çok seviyorsun ya da erkek arkadaşın değil, flörtsünüz ya da eksin ya da başka birisi, fark etmez. Sana çok kötü davranan bir erkek arkadaşın var. Bu kişinin sana kötü davranma sebeplerini ilk başta inceleyeceğiz. Sonrasında da bu kişiye nasıl bir taktik uygulamasın, bundan bahsedeceğiz arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Ah be kuzularım, sizi üzdüler. Yine üzdüler. Niye üzdüler? Çok sevdiniz, çok değer verdiniz, çok fedakarlık yaptınız, o yüzden üzdüler. Ya demek ki neymiş? Orada bir problem varmış. İlişkinin dengesizleşmesine sebep olduğunuz bazı noktalar var belli ki. Bir erkek sana neden kötü davranır biliyor musun? Çünkü sana karşı saygısı kalmamıştır. Ya da sana karşı güveni kalmamıştır. Seni sevmemek için sebepleri vardır. Sen ondan kendini soğutmuşsundur ve bu soğutma sebeplerinin belki de farkına bile varmamışsındır. Bu sebepten dolayı gitgide senden uzaklaşmaya başlar. Ya da bunların dışında sen gerçekten çok fazla değer verdiğin, çok fazla sevip fedakarlık ettiğin için seni kendi hayatından uzaklaştırmaya çalışıyor. Çünkü seni yedekte olarak görmeye başlar bir süre sonrasında ve bir başkası hayatına girse de çıksa da sen her zaman oradasın, o köşedesin ve onun istediği zaman onun hayatındasın diye düşündüğünden ötürü sana bu eziyeti yapmayı kendine layık bulur yani. Ne kadar akıcı konuştum. Ay, üzdüler sizi. Farkındayım ama halledebiliriz. Halledebiliriz, merak etmeyin. Şimdi neden böyle yapıyor? Öncelikle en başında söylediğim gibi bu ilişkinin dengesizleşmesine sebep olduğunu. Hemen geçmişe gidelim. Hemen kafamda geçmişe git. İlk başta en büyük kavganız neyden dolayı çıktı? 1. Bu soruyu cevapla. 2. Bu kavgadan sonrasında ona karşı nasıl davrandın? Yani tavrın ne anlamda değişti? Bunu da cevapla. 3. İkinci büyük kavganızda ya da birbirinizden uzaklaşmanızda sebep neydi? Şimdi ben sana ufak örneklerle sıralandırayım mı? Birinci sorunun cevabında büyük ihtimalle onun güvenini kıracak ya da onun sana karşı saygısının biraz daha azalmasına sebep olacak bir olay yaşandı. İkinci olaydaki cevabında büyük ihtimalle kendini affettirmeye çalıştığın ya da kendini ispatlamaya çalıştığın bir dönem oldu. Üçüncü olayda, yani ikinci kere birbirinizden uzaklaştığınızda artık ona karşı daha da fazla asileştin, daha da çok öfkelendin. Bu yüzden belki de ona söylememen gereken şeyleri söyledin. Bu olaylara biraz daha yakınsın değil mi canım ciğerim? Bir düşün yani. Gerçekten bir yakınlık var mı? Verdiğin sorulara cevaplarda benim anlattıklarımla. Benim söylediğim gibi olsun ya da olmasın bu sorulara cevapla. Bu soruların cevabının temelinde aslında sana karşı uzaklaşma sebebini bulacaksın. Eski erkek arkadaşın yüzünden mi kavga ettiniz? Ya da senin ona ciddi anlamda ya söylediğin bir yalan mı var? Bu yüzden mi kavga ettiniz? Bu kırıklık nereden geliyor? Önce bunu bul. Sonrasında da bunu nasıl tamir edebileceğini ya da nasıl bunun üzerinden ilerleyebileceğini anlayabilirsin. Geçmişte yaşananlara dair içinde bir pişmanlık varsa ona çok pişmanım, geri dön falan filan gibi şeyler söylemeyeceksin. Tabii ki de söylemeyeceksin. Yani hani dönüp evet ben böyle hatalar yaptım, sen bana o yüzden kızgınsın, asla bak bu cümleleri kullanmıyoruz. Sadece burada anlatmak istediğim şey neden sana kızgın bu kadar, neden senin üzerine geliyor ve neden sana kötü davranıyor, bunu anlaman için. Erkeklik gururunu incitecek bir şey yapmışsın belli ki. Yoksa bir erkek kolay kolay karşısındaki kıza kötü davranmaz. Eğer ki onun çok üzerine gittiysen, çok baskı kurduysan, bu sevginle olabilir, özleminle olabilir, yaptığın tavırlarla olabilir, üzerine çok gidilmiş, çok aşırı üstüne gittiğinden dolayı sana karşı soğukluk yaşıyor. Tabii ne yaşayacak yani? Ya da onun hiç affedemeyeceği bir şey yaptın. Bu sebepten dolayı da kendisi kendi içinde, beyninde seni affedemiyor. Sadece kalben sana bir bağlılık yaşadığı için
aklıyla kalbi arasında çok fazla gelip gittiğinden dolayı sana kötü davranıyor. Yani tüm bu sebepler şuna bağlanıyor canım. Sana yeterli saygısı yok, sana yeterli güveni yok ve sana yeterli sevgisi yok demek oluyor bu. Beyninde seni unutmaya çalışıyor. Kalben eğer hala konuşuyorsanız sana bağlı gözüküyor. Yani sen onun aklını ikna etmen lazım bu taktikle birlikte. Peki neler yapacağız bu taktikle? Neden olduğunu anladıysan. Öncelikle onun aklına hitap eden şey ne olabilir? İyi düşün. Realistik olarak düşündüğünde, şu anki halini aynaya baktığında, evet yani kesinlikle seninle olabilir, olmalı gibi hissedebiliyor musun? Yani kendini şu anda mesela yeterince güçlü ya da onun yanında olmak için alfa olarak görebiliyor musun? Bir bak kendine. Belki görüyorsun, belki görmüyorsun. Fark etmez. Şu anki halinden bahsediyorum. Genelinden bahsetmiyorum. Genelde belki çok güçlüsün. Çok daha insanlara karşı farklı davranan bir insansın. Başkalarına farklısın. Ona farklı davrandığından dolayı, ona çok duygusal gittiğinden dolayı belki de sen onun karşısına kendini alfa görmüyorsun. Nedir bu alfa görmek? Yani karşındaki insana istediğin şeyleri de yaptırabilmek anlamına geliyor. Hep o mu sana yaptırıyor? Hep onun dedikleri mi oluyor? Evet, bu ilişkilerde genelde hep onun dedikleri olur. Çünkü sen onun gönlüne daha fazla girebilmek için sanırsın ki onun dediği her şeyi yaptığında evet onun tekrardan kalbinde, gönlünde olacaksın. Sana artık kötü davranmayı bırakacak, bir şeylerden vazgeçecek zannedersin. Ama bu tamamen bir oyundur yani. Senden hep bir şeyler ister, hep bir şeyler bekler. Mesela görüşemiyorsunuz, der ki bekle, işte işlerim var, işte kendimi iyi hissetmiyorum, gelemiyorum, anlamıyorsun. Neden anlamak istemiyorsun? Bıktım senin bu tavırlarından. Bir şey söylüyorsun, sen kafanda kuruyorsun. Bıktım senin kafanda kurmalarından. Bana güvenmesen benimle muhatap olma gibi cümleler sana kullanabilir. Çünkü dediğim gibi saygı yeterli değil canım. Peki ne yapacağız? Onun gönlüne giden yoldan hitap etmeyi bırakmalısın bu taktikle birlikte. Egon bana yemez taktiğine açıklıyorum arkadaşlar. Tamamen onun zihnine, beynine hitap edeceğiz. Peki bu nasıl olacak? Dışarıdan bakıldığında kendine, hani evet güçlü bir duruşa sahibim, güçlü bir yapıya sahibim, dışarıdan bakıldığında dikkat çeken bir yapıya sahibim, başka insanlar bana bakıyorlar, o niye bakmasın gibi böyle kendini seveceğin, kendini motive edeceğin şeylerin üzerine git. Çünkü kendini iyi hissetmen lazım, kendini güçlü hissetmen, alfa hissetmen lazım ki onun zihnine tamamen hitap edebilir. Çünkü o etrafına baktığında belki de hani bir sürü kişi görecek, başka kızlar var belki ortalıklarda ama seni tamamen görebilmesi için seni diğer kızlardan ayırt eden bazı özelliklerin olması lazım. Tabii geçmişte seni sevmiş, değer vermiş olabilir ama sen onun etrafındaki kızlardan eksidesin şu anda. O yüzden önce artıya çıkmamız lazım. Çünkü herhangi yeni tanıştığı bir insana şu an senden daha fazla değer verebilir. Çünkü sen ona yaptıklarınla, yaşattıklarınla ya da aranızdaki anlaşmazlıklar dolayısıyla kendini eksiye çekmişsin. Tamam kalbinde yer edinmiş olabilirsin ama beyninde yer edinmediğin sürece senin hayatına olmak için büyük bir çaba sarf etmeyecektir ve senin için büyük fedakarlıklar yapmayacaktır ya da istediklerini yapmayacaktır. O yüzden de seni sadece süründürme politikası üzerine ilerleyecektir. Bu yüzden lütfen dışarıdan bakıldığında kendine alfa olabileceğin şekilde, alfa görebileceğin şekilde yeniden şekillendir. Bunu sadece ona karşı değil, herkese karşı yapman lazım. Şey diyor olabilirsin, ben onu seviyorum, ona öyle davranamıyorum. O kadar hani başarılı, iyi halde, modu çok yüksek, pozitif, işte kolay kolay bakmayan modda davranamıyorum ona diyebilirsin bana şu anda. Çünkü tamam seviyorsun, olabilir. Ama davranmalısın. Şimdiye kadar davranmadın da ne oldu? Eline ne geçti? Hiçbir şey geçmedi. Demek ki neymiş bebeğim? Burada yanlış yapmışsın. Burada yanlış yaptığından dolayı o senin üzerine çok fazla gelmiş. Yani bu dediğimi anladık mı? Tamamen akıl oyunları yapacağız. Tamamen alfalık oyunları yapacağız. Alfalık oyunları nedir? Onun yanında havalı gözükebilmektir. Herkesin gözüne hitap eden bir tarzın olması, herkesin dikkatini çeken konuşma yapın, davranış biçiminin olması senin alfalık rolünde olmana sebep olur. Yani diğer kızlara baktığında onların arasında parlaman lazım senin. Parlaman için de bunu zekanla yapman lazım aynı zamanda. Sadece görünüşünle değil. Çünkü bu adamın aklına hitap edeceğiz biz. Konuşmalarınla, davranışlarınla böyle ergen triplerine girmemen lazım. Mesela kıskandırmak için gidiyorsun başkasıyla yan yana gözüküyorsun. Yapma canım, yapma. Erkek bundan hoşlanmaz. Her erkek bundan, yani nasıl diyeyim,
etkilenmez, senden daha çok nefret eder. Sakın böyle şeyler yapma. İşte kıskansın diye yeni birisiyle sevgili olayım, o zaman farkına varır. Benim değerimin, kıymetimin farkına varır. Ya da yok ben en iyisi gideyim ayrılayım, ayrılınca benim kıymetimi anlar gibi cümleler sizden sakınlıkla duymak istemiyorum. Eğer bu kanala aboneyseniz ve benimle birlikte benim kankamsanız böyle şeyler yapmayacaksınız. Böyle şeyler yaparsanız kaybeden taraf her zaman siz olursunuz. Dönüp onun pişman olmasını bekleme zaten. Sen eksidesin. Nasıl pişman olsun canım? Senin izlerin var ve bu izler demek ki kötü davrandığına göre pek iyi izler değil. Dönüp o yüzden ayrılığın sana büyük bir hikmet getireceğini bekleme hayatım. O yüzden ne yapacaksın? Oldukça alfasın, havalısın. Kendine özgüvenin oldukça yüksek. Ona karşı eskisi kadar duygusal cümleler kullanmıyorsun. Bunları bir kenara, sineye çekiyorsun. Yani ona kendini ispatlama çaban da olmayacak. Dönüp işte sen bana güvenmelisin, ben aslında şöyleyim, ben aslında böyle bir karaktere sahibim, sen beni anlamıyorsun gibi cümleler kesinlikle kullanmıyoruz. Çünkü zaten sen bunları kullandığından dolayı seni daha çok anlamıyor ve seni dinlemiyor. Seni şimdiye kadar dinlemiş olsaydı zaten dinlerdi ve bir şeyler yoluna girerdi. Demek ki seni dinlemiyor. Bu yüzden kendini sürekli anlatma çabasına girme. Yani taktik bu şekilde ilerliyor. Kendini anlatma çabasına girme. Kendini daha da bir toparla. Onunla illa her şeyi konuşarak halledebileceğini düşünme. Çünkü davranış anlamında ona hitap etmen lazım. Çünkü bu adamın beynine hitap etmen gerekiyor. Yani mantıken şunu düşünmesi lazım. Ben işte örnek veriyorum, ismim Gizem diyelim. Ben Gizem'le olmalıyım. Çünkü yani Gizem hem çok akıllı davranıyor, hem yani eski olaylarımızı tamamen hani artık silebilecek durumdayım. Çünkü değişti yani. Bazı tavırları gerçekten çok olgun davranıyor. Bazen çok çocuksu ama tatlı bir çocuksuluk var üzerinde. Ya diğer kızlarla yapamıyorum. Gizem'le daha bir farklı oluyor. Çünkü hani Gizem'le eğlenceli vakit geçiriyorum, her şeyi konuşabiliyorum diyebilmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Seninle her şeyi konuşabiliyor olması lazım. Çünkü senin trip atmaman gerekiyor. Çünkü ona karşı anlayışla gitmen gerekiyor. Sürekli kendini ona açıklaman değil, birazcık da onunla diyalog, sohbet etmen gerekiyor. Gündelik hayattan, normal hayat işleyişinden sohbet edebilmen gerekiyor. Onunla ufak şeylerle bile mutlu olabilmen gerekiyor. Yani örnek veriyorum, birlikte beraber bir yere gittiniz ve orada komik bir olay yaşandı. Karşılıklı gülüşmeniz, işte o an geçmiş o sıkıntılı günlerden değil de o an yaşadığınız durumlardan bahsediyor olmanız ya da gelecekle alakalı planlardan bahsediyor olmanız oldukça etkileyici olacaktır. Yani ona karşı konuşmalarında o eski tavırlarından vazgeç. Anlatabiliyor muyum? Kendini ispatlama çabandan vazgeç. Sadece olduğun gibi ol ama bazı şeylerin değiştiğini ona göster ve ispatla. Sana bir şeyleri sorduğunda ya da sorguladığında kendini açıklamak yerine sen de bana hata yaptın, ben de sana hata yaptım. Artık geçmiş konularını konuşmasak mı? Çünkü çok sıkıldım ben bu konuları konuşmaktan. Ne ben sana geçmiş konularını açayım, ne sen bana geçmiş konularını aç. Bundan sonrasında daha çok birbirimize odaklanalım. Yani onları neden, niçin yaptığımızla alakalı değil de şu anda neden, nasılız ve birlikte iyi miyiz? Buna odaklanalım diyebilirsin ona karşı, eğer diyaloğunuz devam ediyorsa. Eğer diyaloğunuz devam etmiyorsa, dediğim gibi dışarıdan zaten seni bir yerlerden izliyor olacak ve senin değiştiğini görebiliyor olacak. Ne anlamda değişiklik? Mesela rahatsız olduğu bazı şeyler vardır ve sen o rahatsız olduğu şeyleri devam ettirmiyor olabilirsin bu süreçten sonrasında, bu taktikle birlikte. Eğer ki ben onun yüzünden değişmem, kendimi değiştirmek de istemiyorum dersen değiştirme. Sadece kısa bir süreliğine değiştir. Yani ona iyice kendini bağla bu taktikle, ondan sonra değiştirebilirsin. Yani eski haline dönebilirsin. Ama o zamana kadar taktik olduğundan dolayı değişmiş gibi gözükmen gerekiyor. İyice kendine bağlayasıya ki bu taktikten sonra o sana tamamen geldiğinde bağlama taktiği var kanalımda. Onu da izle. İlişkiniz güzel bir şekilde devam ediyorken iyice bağlamak için neler yapmalısın? O videoyu izlemelisin ve onu da uygularsan iyice kendine bağlayacaksın. Ondan sonra orijinal haline geri dön. Önemli değil ama çok aşırı duygusallıkla, çok aşırı böyle beta tavırlarla gitme ona karşı. Yani ezik gözükme. Özetle bu yani, lütfen. Çünkü duygusal anlamda insanlar çok böyle kendini kaptırdığında ne yazık ki dışarıya karşı çok havalıyken İlişkilerinde çok böyle ezilip büzülüyorlar. Duygusal olduklarından dolayı hemen ağlıyorsunuz. Yapmayın şöyle şeyler. Bir erkek yanında bir kadının ağlamasından çok hoşlanmaz. Kendisini acındırmaya çalışıyor diye düşünen erkek oranı neredeyse %50. Yani senin kendini acındırdığını düşünüyor. Onunla duygularını paylaştığını düşünmüyor. %50 büyük bir oran. Ki özellikle ilişkinizde daha yeni birbirinizi tanıma durumundaysanız, ki bu ilk bir sene içerisinde olur. Bir seneden sonrasında tabii ki yanında ağla, et, ne yapıyorsan çırpın, ne istediğini yap. Ama o bir
sene içerisinde bunu çok fazla yapma. Senin çok ağladığını, zırladığını görmesin yani. Olabildiğince bu konuları yalnız hallet. Haricen de ona karşı zayıflıklarını göstermekten vazgeç. Çünkü eğer ki sen zayıflıklarını gösterirsen dönüp dolaşıp seni oralardan vurur. Zaten kötü davranıyor, bir de aranızda en ufak problem çıktığında dönüp seni oradan vuracak. O yüzden bunları yapma. Yani onun karşısında onun aklına hitap eden güçlü bir haldesin, değiştin, birazcık daha kendini toparladın. Eskisi gibi onun üstüne gitmeyeceksin, ona trip atmayacaksın, ona aşırı güvensizlik yaşıyormuş gibi davranmayacaksın. Çok üzerine düşmeyeceksin. O zannedecek ki ya bana karşı sevgisi azaldı galiba. Bana karşı normalde böyle davranmazdın, ne oldu bu kıza diye sorgulattırman lazım ona. Yani duygusallığını bir kenara attığında ve zekanı daha çok ortaya çıkardığında dönüp dolaşıp bu sözcükleri kendi kendine söyleyecektir ve bu durum onu korkutacaktır. Çünkü senin sevgini kaybetmekten korkacaktır. Başkaları onu senin sevdiğin kadar sevmiyor çünkü. O yüzden bunu kaybetmemek için de elinden geleni yapacaktır. İşte bu süreçte yapman gereken şey olabildiğince soğukkanlı olman. Soğukkanlısın, olgunsun, güçlüsün ve olabildiğince böyle kaybetme korkun yok. Gitmek mi istiyorsun? Git. Git o zaman yani. Hani o zaman benle niye konuşuyorsun? Konuşma o zaman. Bu tarz bir tavrın olması lazım ona. Anlatabiliyor muyum? Ya da dönüp işte neden telefonlarımı açmadın diye sana bağırıyor ediyor. Meşguldüm. Yani bu kadar fazla gereksiz tepki vermenin bir anlamı var mı? İşte önceden açardın. İşte sen ne böyle yapıyorsun saçma sapan. Bana güvenmiyorsan zaten neden hayatımdasın? Ben güvenme için artık bir çaba göstermeyeceğim. Gel yanıma, neredeyim gör, kimlerleyim gör, işte ne yapıyorum gör. Lütfen bana saçma sapan şeylerle gelme. Herhalde çok gerginsin bugün, bütün gerginliğini benden çıkarmaya çalışıyorsun. Ama ben senin yani boks torban değilim. O yüzden her canın sıkıldığında dönüp bana falan diye böyle kızamazsın yani. Demek ki sen her açmadığında ben de senin hakkında böyle düşünmeliyim. Yani anlatabiliyor muyum? Sana güvenmiyorum, niye telefonları açmıyorsun? Yani böyle dediğinde sen de bana aynısını yaptın, demek ki ben de böyle düşünmeliyim. Hemen tık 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 vur karşı tarafı. Tak. Anlatabiliyor muyum? Yani sana ne yapıyorsa dönüp dolaşıp onun da sana benzerini yaptığını zaten vurgulayarak oldukça olgun, oldukça alfa ve tamamen zekanı kullanarak ki bunu yapabilirsin. Karşı tarafı etkileyebilirsin. Bu yaklaşık olarak 1-2 hafta kadar sürebilir. Yani eğer ki çok zekice davranırsan 1 haftada bu işi halledersin. Her türlü sen de canım. Yani egon bana yemez taktiği. Anlatabiliyor muyum? Onun egosunu aşağı çek. Aşağı çek, aşağı çek. Sonrasında bir bakacaksın ki hani senin dikkatini çekmeye çalışıyor. Aradan zaman geçtikten sonrasında. Eğer dikkatini çekmeye çalışmıyorsa ve tamamen senden koptuysa zaten iplerin yani en son noktasında bu taktiği uygulamaya başlamışsındır. Yani zaten kafasından çoktan silinmiştir. Belki de başka birisiyle konuşuyordur. Tam o noktada yaptıysan bu taktik işlemez. Yani bu taktiğin oranı neredeyse %85 oranında. %15 oranındaki sebebimiz de tamamen geç kalmış olman ve onun tamamen sana karşı duygularının azalmış olması. Bu saatten sonrasında onu çevirebilecek bir taktik zaten yok. Çünkü zaten kafasına çıkarmış, belki başkalarıyla konuşuyor, senin haberin bile yok. O yüzden %85 oranınız var bacımsı. Umarım doğru zamanda izliyorsunuzdur bu videoyu. Eğer bu durumu yaşayan arkadaşın varsa arkadaşına da gönder. Ve sonrasında sana karşı bir dikkat çekmeyle gelmeye başlayacak 1-2 hafta kadar. Sonrasında bu sefer seni mutlu etmek için ufak tefek şeyler yapacak. Yani sen geçmişi değil şu anı ve geleceği yaşayacaksın bu taktikle birlikte ona karşı. Ve bir şeylere trip atmaman gerektiğini, ona karşı çok yoğun güvensizlik yaşamaman gerektiğini hani kendine söyle. Çünkü sen böyle yaptıkça o sana hatalar yapmaya devam edecek ve o da sana aynı şeyleri söylemeye devam edecek. O yüzden o sana bir yerden vuruyor mu? Sen de ona aynı yerden vur. Ama daha fazla vurma mesela. O seni güvensizlikle mi vuruyor? Sen de güvensizlikle vur. Ama bunu çok olgun bir şekilde yap. Öyle zekice yap ki bunu karşı tarafı böyle ne oluyor lan falan olsun yani, anlatabiliyor muyum? Senin sevginin biraz daha azaldığını düşünsün. Senin de ona karşı güveninin ve saygının biraz daha azaldığını düşünsün. Yani sana karşı saygısı, güveni burada ya, seninkisi de burada ya. Ama bunu önceden bağırarak yapıyordun yani. Bağırarak, kızarak yapıyordun ya ona güvenmediğine. Senin de ona saygının eskisi gibi olmadığını. Hani kızarak yapıyordun ya. Hayır bak, bunu olgunca yaparsan, olgun bir şekilde söylersen ve çok sakince, olabildiğince sakince. Sen de bana böyle yapmıştın. Ama dönüp sen ona sen de böyle yapmıştın, sen nasıl bir adamsın
yapamazsın diye konuştuğunda sana olan saygısı zaten burada ya daha da aşağı gidiyor. O yüzden sana olan saygısını artırmak için olgun davran. Durumu eşitle, sonrasında ilişkin sağlıklı bir şekilde devam edecek. İşte o noktada da bağlama taktiğini kullan ve tamamen ilişkindeki ipleri eline al ve ondan sonrasında sana kötü davranamayacak, seni kaybetmekten korkacak. Çünkü sen hep kaybetmekten korktun, sen hep onu elinde tutmaya çalıştın. Bırak, sal ya ve birazcık da uğraşsın ya. Nedir bütün yükü niye üstüne alıyorsun bebeğim? Yani hani sen ona bu duyguyu yaşarsan o sana nasıl yaşasın? İlişkide İlla ki bir taraf her zaman daha fazla yaşar. Sen daha fazla yaşarsan onun daha fazla yaşamasına müsaade etmezsin. Bırak, kaybetme korkun olmasın. Gidecekse gitsin, ne hali varsa görsün, senden daha iyi seveni mi bulacak? Hani bunu de, benden daha iyi seveni mi bulacaksın sen? Hani ben seni çok seviyorum. Hani illa başka ellerde sürünmek istiyorsan, böyle saçma sapan insanlarla takılmak istiyorsan buyur, yol senin yani. Bu kadar yani, anladın mı? Kaybetme korkun olmayacak. Çünkü senin kendine güvenin, özgüvenin çok fazla olacak. O yüzden de egon bana yemez taktiği diyorum sana. Umarım bu video senin çok fazlasıyla işine yarayacak. İnşallah doğru düzgün yaparsın. Kaybetme korkusunu falan bırak yani. Bırak, ne hali varsa görsün, anladın mı? Böyle bir nefes al ya. Nefes al, uğraşsın. 2. hafta alışırsın, merak etme. Sonrasında onun uğraştığını görmeye başlarsın. Ama bu dediklerimi harfiyen uygula. Umarım beğenmişsindir canım. Daha fazla motivasyon videoları için, taktik videoları için kanalımdaki diğer videoları izleyebilirsin. Beni de sevdiysen kanalıma abone olup beni desteklersen çok sevinirim. Beni çok sevdiysen katıl butonundan kanalımı destekleyebilirsin orada üyelik alarak. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'a da bekliyorum. Ceylin Akçalı kanalına. Hoşçakalın.